Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Ntev kawg lawm tsis tau los qhia kab tus rau peb kawm ua ke yom. Tej zaum ib txhia kuj tos tos thiab yom. Vim yog hauj lwm ntau ntau thiab ces ho npaj npaj tsis tas thiab ho tsis tau khoom los ua qhia rau peb xwb los ho zam txim pub thiab na. Thiab tsis tas li ntawd los tau ib nyuag ntu no yom, kuv ho los npaj npaj ua ib txoj niag dab neeg xam dij li hais ntawd yom. Xws li qhov uas kuv muab tso ua ntej ntawd lam ua rau peb sawv daws cov ho nyiam saib yom, ua tau ua dog ua dig, uas hais ntawd pib ua yom, seb ho puas ho zoo saib na. Ho muab tso ua ntej ua dog dig ntawd thiab. Ces uas xws li qhov khiv no yom, kuv yuav los qhia hais txog uas qhov uas Sky Two yom, thiab uas lub hnub li hais ntawd. Muaj ob tug phooj ywg los ob tug kwv neb kuj tau comment tuaj nug li ntawd yom, hais tias kom qhia nram lauj lub hnub thiab uas qhov Sky Two na yom. Ces los saib raws li no na. Peb los nkag rau no yom. Peb los nkag rau no ces peb los muab lub select no los yom. Ces xws li uas neb kuj tau hu li ntawd, nug tuaj li ntawd yom, nug tuaj li ntawd ces kuv ho muab qhia rau neb thiab uas cov ho tsis tau paub thiab na. Xws li cov kwv los yog cov tij laug los yog cov uas phooj ywg tshiab yom, ho nyiam ua kab tus li hais ntawd ho los pom kuv tshooj no es ho xav los kawm los yog peb ho kawm ua ke mus yom. Ces xws li ob qhov neb nug tuaj no yom, xws li lub pom kes no uas tsis paub tias nej ho nram lauj qhov twg los yom, los yog nej yuav qhov twg los. Raws li cov pom kes no no ces uas tsis paub tias cov free puas muaj na. Cov uas nej mus download ntawm tej los tsis paub tias ho puas muaj yom. Tab sis kuv xav mas tej zaum yuav muaj los yog tsis muaj na, qhov no kuv kuj tsis paub thiab yom. Tej zaum kuv xav tias muaj. Ces uas nws tsis muaj nyob rau qhov twg yus yuav mus download los na yom. Qhov no nws yeej muaj tais tuas nyob rau hauv no na. Ces nej los rau ntawm no yom. Nej los rau ntawm browse no yom, los rau ntawm qhov no na, los ces los rau ntawm uas no na, cov no mas nws yuav nkaum tag na yom. Nws yuav nkaum li no na. Ces nej los rau qhov no, los rau ntawm no yom. Los ntawm no ces nej lwaj los rau hauv no na yom. Ces nws nyob rau ntawm no na, nws tsis yog tias yuav tau mus download los yog tias tiv tab qhov twg los yom. Tej zaum mas uas yog tias cov uas program free na yom, lub icon no na, cov program free nej download tom tej pem tej los ces tej zaum kuj tsis muaj na yom, nws muaj xuaj thiab na, raws li kuv ho tsis tau xwm txam txog qhov no yom. Yog cov free no, ib yam tias yog peb mus download free los ces tej zaum kuj tsis muaj na yom, qhov no kuv kuj tsis paub thiab yom. Kuv qhia peb rau peb li no. Ho yog cov uas ib yam tias nej ho muaj phooj ywg los yog tias nej ho kawm los yog tias nej ho yuav ntawm lawv los no ces tej zaum muaj 100% na. Xws li nej los rau ntawm no yom, los rau ntawm template no na, los rau ntawm ob tsob ntoo no ces los rau ntawm template ces nej los pawj ib yam pas tas kuv qhia ua ntej ntawd yom, ces nej los rau ntawm no Sky Two yom. Sky Two no qhov no ua ib yam tias uas muaj lub hnub los yog lub hli yom, los yog hais tias uas nws tshav ntuj thiab uas tsaus ntuj yom, los yog lub hli xiab hli nqig, peb twb yeem ua tau nyob rau ntawm lub no na. Kom peb nkag siab li ntawd yom. Tej zaum ib txhia kuj paub lawm tab sis kuv ho qhia rau uas ob tug nug tuaj uas tsis tau paub ntawd thiab, thiab uas ib txhia tej zaum kuj ho tsis tau paub thiab yom, los yog kuj muaj thiab na. Cov paub los kuj zam txim thiab. Ces nyob rau qhov no xwb yom, Sky Two ntawd na yom, nej los rau ntawm template no nws thiaj los nrog lub program na. Ces nej los pawj no yom, teg no ces nws tawm los no na. Nws tsis muaj nyob qhov twg koj yuav mus download los na yom. Thaum peb pawj los li no na yom, nws yeej nyob nrog lub program na, tiam sis mas thaum peb tiv tab ntawd tsis paub tias ho puas muaj cov free na yom. Ho yog cov uas peb yuav los no, peb kawm peb yuav los no ces uas lawv yeej muab tais tua, lawv yeej taab cia los yog nyob rau hauv no lawm, zoo li ntawd na. Ces peb cis nqa los no xwb yom. Laib no yom. Lub no nws muaj uas ib yam tias nws muaj Skype na yom, nws muaj xab phaj a kaj los yog tias cov thiab tsawj uas Skype lub ntuj no nws zoo zoo na yom. Ces uas thaum peb pawg lub no los peb tsis tas uas los xaiv cov Skype no los laib na. Txawm peb rau cov no rau los peb muab lub no tso rau los nws yeej, cov no yeej pawv lawm yom, nws yeej tawm lub no tuaj. Kom peb nkag siab li ntawd yom. Ces neb ob tug nug tuaj neb tsis nkag siab no kuj los saib peb, kuv qhia dua yom, kuv qhia dua rau peb kawm ua ke na. Ces lub no nyob rau qhov no xwb na yom, nws tsis muaj qhov yuav mus download qhov twg los na. Yuav nqa mus qhov twg los laib yom, nyob rau sab no, sab twg los laib na. Ces kuv yuav a thib npais me ntsis me ntsis hais txog siv dua thiab yom, tsam ib txhia tsis nkag siab. Ces txuas ntxiv no yom, tus koj nug tias uas download lub hnub yom. Lub hnub no nws nyob rau ntawm no na yom, nws nyob rau qhov no na, tus M thiab tus S no yom. Ces hauv no yog lub hli, tiam sis mas thaum nej pawg los ces nws zoo no na, nws zoo no yom. Nws zoo li no. Thaum nej pawg los mas tej lub uas nej tsis tau kho rau na ces nws yuav tsis nyob ncaj no na. Lub hnub na nej ntshai zoo zoo ntawm lub maub kuv khi no yom, ces nws yuav tig li no na yom, nws tig mus sab twg kuj tsis paub na yom. Ces nej tsum nco ntsoov na. Nej saib yom, ne, kuv ntseeg tias uas txhua txhua tus yom, nej pawg los ces thaum nej nqa lub no na, nqa lub xab kais thuj no coj los tso no ces nws yuav tsis pom lub hnub na. Tiam sis mas nej tsum los tig no sim na yom, nws los nyob, nws nyob tsis ncaj na, kom peb nkag siab li no yom. Nws nyob rau qhov no yom. Ob tug uas neb tuaj nug tuaj saib na yom, lub hnub uas nws yeej nyob nrog kab lub uas Skype thuj no lawm na. Xws li no yog lub hnub, qhov no lub hli yom. Tiam sis mas thaum tej zaum koj pawg los ces nws nyob tsis ncaj xwb na yom, kom nkag siab li ntawd na. Koj yuav tsum muab kho los yog muab tig los kom ncaj yom, qhov nws nyob na. Zoo li ntawd. Ces uas ib yam tias li no yom, cov uas tsis tau paub los saib kuv ho qhia me ntsis ua ntej yom. Qhov no ces yog qhon vais na, qhon vais. Koj xav kom nrawm ces koj swb los no, thaum lub hnub nws tawm tuaj kom nrawm na yom, nws teb saum no na. Ces yog los rau qhov no ces nws qaab lawm yom, zoo ntawd lawm. Nej saib tus neeg nej paub na, tus neeg no nws ib yam tias mam mam mus kev los yog nws sawv no xav yom. Ho tus no ces nws khiav ceev lawm no xav, kom peb nkag siab ntawd yom. Nej saib na, qhov no yom, yog tias nej yuav kaw lub hnub no yom, lub hnub no ces uas nej muab kho li no na, kho li no ces pab no nej kaw yom. Thaum nej tib tiv qhov uas le khoj no ces nej kos step bas yom, ces nws yuav kaw a tau no mas li no na, nej saib na yom. Xws li kuv tib tiv qhov no na, nej saib qhov no li no na. Ok, ces laib no yom, ces nej rov qab los tso no, pab no ces nws kaw laib nej tso saib xwb na. Tam sim no nws kaw laib na yom. Li no yom. Kom peb nkag siab li ntawd yom. Cov uas tsis tau paub na, cov paub los kuj zam txim thiab. Yog tias nej xav kom nrawm ces nej los rau ntawm no yom, swb los qhov no, ces nws nrawm nrawm na, nej saib yom, muab no kuv kaw dua na, li khoj no yom. Nws twb los dhau na, los dhau lawm, los dhau lawm thiaj tsis pom na. los rau no yom. Nej saib npaj no na, kuv kaw dua yom. Xws li tam sim no yom, nws nrawm nrawm yom, nws nrawm nrawm na, nco ntsoov yom. Ok, ces thib no, thib no yom, txij tus E thiab tus W no rau saum no ces nws yog nruab hnub na yom, kom peb nkag siab ntawd na. Txij qhov no rau ntawm no ces yog nruab hnub, ho txij qhov no los rau no ces yog hmo ntuj yom, kom peb nkag siab li ntawd. Nws yooj yooj yim no xwb na. Nej saib yom, nej ntsia muaj hnub qub yom, ces nej xav kom uas muaj hnub qub los yog muaj fuab ces nej los keep rau qhov no yom. Nej saib qhov no, qhov no yog nws uas muaj fuab, ib yam nws muaj fuab tshiab khiv los yog tias ntuj tshiab khiv na. Ho los qhov no ces nws ua ntuj dub muaj fuab yom, yus los nag npej no na. Nej saib no ces nej paub yom. Ces qhov no yog qhov uas color speed na yom. Ces los rau ntawm no yom, los rau ntawm no ces nej saib na, lub hnub lub hli yom. Nej pom tias lub hli rau hauv plawv no ces lub hli yuav yeej yeej na, 15 na yom. Ho los rau sab no no ces nws yog hli yuav xiab yom. Nej saib tom lub hli no thiaj pom na, yuav xiab. Ho los li no ces lub hli nqig, nws yuav nqig zuj zus yom. Nws nqig zuj zus li no. Tiam sis kuv muab tso rau hauv plawv no yom. Ces nej yuav kaw hmo ntuj nruab hnub los ib yam nkaus na. Nej yuav kaw nruab hnub hmo ntuj li qhov thaum nej ua video no xav yom, nej xav ua ib qho muaj lub hli los yog tias muaj lub hnub ces nej los rau ntawm no yom. Nej los swb qhov no xwb. Nej saib yom, qhov no yog npej tias thaum 12 moos tav su, ces nws yuav tshav ntuj nrig no yom, tshav ntuj nrig ho ntuj huv si na. Ces los rau hauv no, no ces yog ib tag hmo yom, ib tag hmo. Ces los rau qhov no ces thaum hnub yuav tawm tuaj thaum sawv ntxov na. Ces no thaum lub hnub yuav poob yom, kom peb nkag siab li ntawd. Ces uas hais txog qhov siv lub Skype no ces nws muaj li no xwb na yom. Kuv ho muab qhia dua rau ob tug uas tsis paub ho tau nug tuaj thiab ho tshuav tej qhov ib co phooj ywg nej nug nug tuaj los kuj ho zam txim thiab na yom, hauj lwm ntau ntau thiab ces kuv ho tsis tau khoom mus tshawb coj los qhia rau peb yom, los yog ho zam txim thiab kuv khoom thaum twg no los kuv mam los ho coj los qhia rau peb kom ho tseeb thiab na yom. Ok, ces qhov khiv no kuv qhia me me li no xwb na. Qhia me me li no xwb, tshuav qhov twg ho tsis nkag siab no los kuj ho sau ntawv tuaj sib nug thiab na. Ces li no xwb yom, li no xwb na, mam ho sib ntsib dua.